Vinaka, ni sa bula vinaka na lewe i Viti, na dau ni sarasara, dau ni vakarorogo. Taumada meu vakamacala tiko ga na noqu yaca o Semisi Mualevu, ena koro o Vabea, na tikina ono mai Kadavu. Ka liuliu tale tiko ni matasere na Veiwekani Swingers. Au na vakamacala tiko ni keitou vakalekaleka. Se koya ni keitou dui lako tu mai, dui cavutu tu mai na duidui yasana. Ka mani vakatokai tiko kina me Veiwekani Swingers. Vilive Toga, ena koro Lagalevu mai Nakasaleka, mai Kadavu. Sikeli Radakua ena Nukuloa mai Gau. Kei Marika Waqanivalu ena koro tale ga o Vabea. Taumada na vakamacala tiko ga vakalekaleka. Dua na sere vou e sa vakarau tu mo na rogoca, mo na sarava na kena iyaloyalo. Ena dua na gauna lekaleka mai qo. Sa vakanuinui tiko na marau tiko. Na kena italanoa, au vakarau meu sere ga vakalekaleka sara. Dua tiko ga na italanoa ni dua na gone yalewa ni Kadavu ga. E cakacaka tiko vakamatanitu. Cakacaka tale tiko ga na tiko matanitu mai Vunisea. Ka da kila na, e cakacaka tiko na gone yalewa qo, o tagane tiko voli ga e vale. Mani sotava tiko na dredre. Vakarau tiko me lesi mai na nona ilesilesi vaka i Suva. Qai sotava kina na kavoro ni bula ni sa mai biuti iratou tiko na tamadratou na igolegole me sa mai vakawati vou tale e Suva. Ya na italanoa ni sere. Ia au na via tasereka vakalekaleka sara na ma sere oqo ni na rogoca tiko na yacana sa Tara Kasakasa na Bula. Tara Kasakasa na Bula, se koya na dau vakayagataki tiko vakalevu ni vei keimami Kadavu na vei keimami yanuyanu. Tara kasakasa na dau vodo waqa tiko ni bera qai dau tava ni deli cakau, ka nawa, tava, nawa. E dau vakayagataki kina na vosa na tara kasakasa. Dau tara kasakasa na waqa. E so na gauna e dau voca sara, so na gauna e qara, so na gauna e dau bula. Ia na waqa ni nona veivakawati na gone yalewa ni Kadavu qo, e kavoro, e dromu sara ga vakadua. E vucu ga ni sere na draki qo, na draki qo ka sa veilecayaki. Ya na bula qai mai vakananuma na gone yalewa qo na nona bula ni vakawati. Ni veika e lako curuma. Ni raica tiko na rogoca tiko na imatai ni qaqana. Na draki qo ka sa veilecayaki, e vuna beka na veisau ni draki. Rairai beka na balavu sa rua na nodrau isolisoli. Rairai balavu beka na nodrau veidomoni. Sa qai tiko na ikarua ni qaqana sa votu mai na ka dina me baleti tagane. E dregati koya na nona ivakarau, domoni koya, na siwati koya na veika taucoko e sasaga tiko kina na tagane qo me rawata kina na gone yalewa. Ia sa mani rawata. Ia qai vuni tiko i loma na veika dina. Me vaka keda na nomu na kila e dua na tamata, ni nomu na kila ga e loma ga ni dua na siga. Rawa ni oti e vica na yabaki, sa na qai kila dina na ka dina tiko i loma. Era na imatai, na ikarua ni qaqana. Ka lako kina na kena italitali. Na vanua e tiko kina na utu ni vakasama ni sere oqo. Na ikatolu ka va ni qaqana, na nodra veiqaravi vakamatanitu na gone yalewa oqo. E cakacaka, oca tiko na cakacaka ena kevei yasana o Kadavu, na cabeta na delana, na lasopota tiko na wasawasa. E oca voli tu mai na cakacaka me qai mai vale me qai toso tava tu na dredre. Biliraki tiko, vosataki, ia vosota tiko vakamalua na yalewa oqo. Lewa ni Kadavu. Qai lako na ka va ni qaqana, cavuti tiko kina na era seuseu na tua ni vala. Ra kana wele na kena marama. Vakaraitaka tiko ga ni na oca tiko ni ira veivuvale tale so era cakacaka na kena turaga. Cakacaka tiko na siga, so ra lai teitei, so ra cakacaka tale tiko ga vakamatanitu, me bula kina na lewe ni vuvale. Io, ra kana wele kena marama, ra bulabula vinaka tiko. Io, nona vuvale gone yalewa oqo, e cakacaka tiko gone yalewa. Tagane tiko ga i vale. A qai mani buci na tua tagane lomana me sa dro. Biuti iratou tiko na veitinani. Ikalima ni qaqana. Na saluwaki tu ni veiqaravi. Se koya na noda dau veimaliwai vinaka tu ga vei ira na lewe ni vanua, vakabibi na cakacaka vakamatanitu ena veiyanuyanu. Ka veiqaravi tiko kina na gone yalewa oqo. Ka me dau taura rawa tu beka o tagane na nona dau veimaliwai vinaka tu na gone yalewa. Vata kei ira na lewe ni yasana o Kadavu. Ka mani sa lomana kina me sa biuta na vuvale, me sa gole mai Suva me vakawati tale. Na iotioti ga ni qaqana sa solia tu na vakanuinui vinaka na gone yalewa oqo vua na tagane. Ka kereva tu na nona veivosoti ke tu na malumalumu, na baci se koya na malumalumu se na ca ni nona bula, kerea tu na veivosoti vua na tagane. Sa qai mani vakanananu tu ni koya ke a se kua ga ni vakawati, ke a se kua ga ni vakaio na matanigone, io sa bera. Sa kosova na sucu. Koya ka mai volai tiko kina na sere oqo na Tara Kasikasi na Bula. O ni sa na vakarorogo tiko yani na nona. Vinaka vakalevu.